Hai Sobat NL dimanapun kalian berada. Semoga kalian selalu dalam keadaan sehat. Batuk merupakan refleks tubuh terhadap serangan iritasi radang ataupun inflamasi pada paru-paru atau saluran pernapasan. Apalagi di saat pandemi seperti ini, anak-anak yang sering main di luar rumah ataupun beraktivitas dengan teman-teman sekelilingnya bisa bersumber dari polusi ataupun kotoran yang menempel pada pakaian. Biasanya orang tua membeli obat batuk yang ada di apotik ketika anak terserang batuk pilek, tapi tidak sedikit juga yang membuat obat tradisional sendiri di rumah. Ada beberapa obat herbal alami yang biasa tersedia di dapur. 1. Madu. Madu biasanya sangat disukai anak-anak karena rasanya yang manis, tetapi tidak dianjurkan untuk balita di bawah 1 tahun. Madu sangat efektif diberikan kepada anak yang sedang mengalami batuk pilek karena madu bekerja sama seperti obat batuk, yaitu menekan batuk dan juga bisa membuat anak lelap tidur di saat anak susah tidur karena batuk pilek. 2. Jeruk nipis. Jeruk nipis termasuk salah satu buah dengan kandungan tinggi vitamin C dari rasa asamnya. Akan tetapi ketika anak mengalami batuk pilek, jeruk nipis bisa dijadikan salah satu alternatif obat alami yang bisa meningkatkan daya tahan tubuh sekaligus mengurangi inflamasi. Jeruk nipis direkomendasikan untuk anak di atas umur 2 tahun. Caranya, peras 1 atau setengah potong jeruk nipis, kemudian tambahkan 1 gelas air hangat lalu tambahkan madu, untuk tingkat kemanisannya sesuai lidah anak. 3. Humidivir. Humidivir memang bukan untuk obat batuk pilek, tetapi humidivir sangat bagus untuk melonggarkan hidung tersumbat dengan ditambahkan wewangian seperti wangi aromaterapi atau wewangian lainnya yang bisa menenangkan pikiran anak atau balita. Apabila menggunakan humidivir yang kecil, biasakan untuk selalu mengecek setiap habis airnya bisa diisi kembali. 4. Kencur. Kencur merupakan salah satu jenis rempah-rempah yang sudah sejak lama digunakan sebagai obat alami terutama untuk batuk. Kandungan senyawa dalam kencur seperti pati, mineral, dan sebagai minyak atsiri. Cara kerja kencur sangat baik untuk menekan batuk anak dan bisa memberikan rasa hangat pada tubuh, jadi akan mempercepat penyembuhan. Caranya, sediakan 3-4 ruas kencur kecil lalu diparut, kemudian tuang air hangat sekitar 1/4 atau setengah gelas lalu tambahkan madu dan garam secukupnya. Aduk-aduk dan langsung diberikan kepada anak yang sedang batuk pilek. Lakukan 2 kali sehari sebelum makan. 5. Bawang putih. Bawang putih merupakan bumbu masakan atau bumbu dapur dan sekaligus sebagai obat infeksi dan inflamasi. Walaupun aroma bawang putih sangat menyengat, tetapi bawang putih adalah bumbu yang paling banyak digunakan dalam kehidupan sehari-hari. Ini karena fungsinya yang sangat banyak, salah satunya sebagai obat batuk. Bawang putih dikenal sebagai obat batuk alami yang paling manjur karena langsung bisa menyembuhkan dengan cepat dan dalam jangka waktu yang lama. Caranya, haluskan bawang putih sekitar 1-3 siung lalu campurkan dengan air hangat sekitar 1/4 gelas, kemudian langsung diberikan kepada anak setelah makan atau sarapan. Kemudian untuk cara yang kedua, apabila anak tidak suka cara yang pertama, bakar atau panggang bawang putih terlebih dahulu, kemudian haluskan dan campurkan dengan air hangat. Oke, sekian dulu pembahasan kita kali ini, sampai jumpa di video selanjutnya. Bye-bye.